palabas. Nasayatan tirek na ni Gunday, ket kayat na ti agpapig sa adagos, gaputad da kayat na apalpasan. Kabayatan na, nagbaligi matdagab ken siyampak anang ispal iti balasang ani Udes, iti pagbaludan ti Saguday. Naamuan ni Hidon dayta napasamak, ngem awan anyaman na kenkwana, no na ispal ti balod. Ket urayan na, noan niya ti addang nga ramidan ni Gab. Iti sapalya bangir, nasakit tinakam ni Gab, iti inaramid ni Hidon, ngem binalakadan ni Manayon nga amana, asan na kuman at tutupan pay, ket ipagpagapunalangan ken ni Tamar. Itagagayan, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Naawatan ka ditimbaga, Gab. Saan arumbeng agpaabak ka iti marikrik nam agura kinihidon? Gaputa day ti pakaisagmakam. Basta ti panunutam. Kat na ispalen ni Udes. Kanlaglagi pa, asaan akayat ni Tamar nga garamid ka iti dakas? Ama, Pangasim ko ma. Saan mi akayat nga dadakas sa mapasamakin ka? Ama, No addaman ti agaramid iti addam. Da kami dayta, anak ko. Da kami kinisyampak. Ken dagiti man nakigubat. ngam sakti punpuntiryaan ni Hidon, Ama. Agpapanpay. Jak kayat nga addadakas ang mapasamakin ka. Iso apang nga asim. Ta agparbeng ka kumalatta. Gab. Nasiglat ka, Gab. Ngam naskanlat ang aganad ka. Wen, Auntie, No jakla pampanunutan ni Malta. Ang mga no siyak amismon tinapan iji sa guday. Tasangwak ni Hidon. Auntie, No pay kasta. Adan tula tagundaway nga agsango kami kan ni Hidon. Sobran ti dakas nga aramid na. Kat ulitat ti balakad kan ka ti amam, Gab. Pangaasim, taagparbang ka kuma. Saan ka nga agaramid iti addang adimi maamuan? Kanliklikam kuma ti pakaisagmakam. Kastamot tan ti pakaisagmakan ti sinamar. Wen, Auntie, Gam, nakadkadlaw nga awan gaganay gayam. Naimbag no na isurum ang imbag dagiti ubing iti election da. Wen, Raquel. Ngam, agsasalupang ti mapampanunot ko. Gam, Kistiriknak, Raquel. Kayat ko abalsan ni Hidon. anya? Kayat ko abalsan. Ngam adu ti manglaplapad kanyak. May saak kadakwada, Gam. Raquel, Saan anasaya at yagibanas? Agtungpal ka iti adu abalakad dagiti mangipatpatagkan ka. Ta saan daa kayat ama isagmak ka? Ala, tinasayaat. Mapantan ije balayo. Siya kun ti agluto iti kaninyo. Taamok adi ka makagunay. Gapo iti panagpampanunot mo. Raquel, Ala, mapantan, Gam. Saan nabali tanalpas matan ti eskwela? Sabado inton bigat. Ngam sa anak pay laang nga agawid. Gapo taamok akasapulan nak apagayam mo. Kasapulam ti kasarsaritam, Gam. agyamanak. Raquel, Uray taddang ni Gam. Wano ti taga sinamar. Ngam awan mo ti mauray ko, ama kuligo. No di mo mauray, apay asaan ang sikat yagunay, ha? Imbagak matenken ka Hidon. Ida ulwam dagiti man nakigubat, tarautan nyo ti sinamar. Anya? Apay, saan mo kadi akabaalan nga ramidan ti kasta? Saan kadi arumbang nga ipakitam anasiglat ken maikari ka apangulo ti saguday? Wan, ama kuligo. No kasta karot? Sige, ida ulwam dagiti man nakigubat, ket rautan nyo ti sinamar. Tamar, apok. Agyamanak, tapinastrek nak ti gwardya dito'y balay pangulo. Nagpakpakaasi akin kwa na.
Apong, No adda ko man ni apong mo asingban. Iso ko mati kaduak ita makisarasarita ken ka. Adda ngamin napan na inagasan. Kat aging ga ita, saan pa'y nagsuble? maawatak, apong. Saan ka no amabalin arumwar ka? Dito'y balay Pangulo. Iso nga ado ti gwardya di tarwar. Tapno masiputan da no rumwar ka. Apay, apok. Apay akastoy mo't tinagbambanagan ti amin. No apay ngamin apimanaw ni Gunday nga inam. Apong. Apay. Mamati ka kadi abas talatan pimanaw ni Ina Pangulo. Saan nga taaddakas tinapasamak kan kwa na? Ha? Pampanunutak ti amin, apong. Analabit addakas tinapasamak kan ni Ina. Kat ni Hidon ti mismo anagaramin. Ha? Apong. Awan ko mati pangibagbagaan nyo iti daytoy nga atap ko. Wan, apok. Agtalag ka kanyak. Kinapudno na. Kastamot ti pampanunutan may kanisingban. Ngam agul-uli magkamilaang. Gaputa saan mi akayat ti maisagmak. Nasken amaamuak ti kinapudno. Kat nupudno ti atap ko. Diyak tupulos mapakawan ni Hidon. Apok, agan-anad ka kuma. Ngamin, amin aman nakigubat. Kanaamin nga adda iti daytoy abalay Pangulo. Kat agtamod da ken ni Hidon. Apong. Naranggas ni Hidon. Nauyong. Iso akabutang ti tattao. Iso ano anya ti pagayatan na. Masapol, amatungpal adagos. Ulo manayon. Anya ita ti aramidan tayo. Mangrugi manen ti riribok. Kasi ti sigod, nasken a dublyen tayo taganad. Ti agsipot, ken nasken analerto tayo. Wan, Pangulo. Nasken niya dalat tatagwanawan iji nagbeddengan. Kastamot ten iji karayan dakkal. Wan, Pangulo. Ken nasken a patibkaren tayo manen dagiti alad. Tapno awan ti kabosor abas ta makastrak. Sige, Pangulo. Idaulwak dagiti man nakigubat. Tapalagdaan mi dagiti alad. Sige siyampag. Ket agyaman ak unay ken ka. Mabit lang ang kalakliw. At ay bagakkan ka. Apay kadi, Tamar. Angkel Akliw. Kayat ko lang ang maamuan no anya ti pudno ang napasamak kan ni Ina Pangulo. Ha? Adda ka di mo, may papan iti inak, Angkel Akliw. Ibagam ko makanyak, taikkan ka iti gunggo na. Anya day ta, gunggo na, Tamar. Ikkan ka iti dakkel agatad. Basta ibagam kanyak ti amo, may papan iti kalat a panagpukaw ni Ina Pangulo. Anya? Ikkan ka iti dakkel agatad. Kat mabalin nga aramatem, tapno agbyag ka iti sabali a lugar. Tamar? Basta lakit iti kinapudno ti ibagam. Kwa? Awan ti amok, may papan iti dayta, Tamar. Basta ti amok, nagpasyudad ni Pangulo Gunday. Kasta ka di, Angkel Akliw. Wen, kasta ti amok, Tamar. Awan amok iti pan nakatay na. Anya? Anya ti imbagam? Ha? Anya nga imbagak? Pan nakatay na kunam itay. Kwa? Ti kayat ko asawan. Amangan mo na tayon. Sige, inakon. Mabit lang. Ay na, Tamar. Awan amok may papan ka ni Pangulo Gunday. Kat uray tangdanan nakpay ako nam. Talagang awan maibagak. Apay akas tati langam, Tamar, apok. Apong,
Punon sakit iti atap ko. Pinatay da ni ina. Anya, Naigalis ti dila itay ni Akleo, apo. Kat naibalikas na. Nga awan amuna iti panakatay ni ina. ay na, saan kumamot Saan kumamot anatay ni Gunday? Ngam iti kanitong anatay ni ina. Awan sa bali apabasulak, kan balsak, no din ni Hidon. Diyak ibagbaga ni Pangulo Kuligo. Ang nagsarita kami ni Tamar. Sa apay na ilawan ko nga imbalikas anatay ni Gunday. Oh, anyamat dun. Akleo, Pangulo Kuligo! itaman pa'y makita kang agpampanunot. Apay, anya ti pampanunutan? Ni Tamar, awan, Pangulo. Oh, naigalis manan ti dilak. Apay ni Tamar. Kaya't na ti rumor dito'y balay Pangulo. Saan ko pinalubusan? Aniya? Masyanak nga rod kan kuana, Pangulo. Agtungtong palak lang iti bilin ni Hidon. Payampay lang ni Tamar. Ni Hidon, ti importante ita. Ha? Akleo, may pasubo ni Hidon. Ket mabalin aday tati pakatayan nanto. Anya? Ni? Anya ti kayat mo asawan, Pangulo Kuligo. Numatay ni Hidon. Siyak tumanan ti agbalin a Pangulo. Anya? Kayat mo asawan? Ipasubom ni Hidon itiranget, tabareng matay. Kasta ka di ti kayat mo ang mapasamak, Pangulo. Ti ibagak ti denggam Akleo. Inton rautan nyo ti sinamar. Nasken nga agyan ni Hidon iti sango. Takampay idi. Igauluan na dagiti man nakigubat. Maawatam ka diti kayat ko sawan. Agyan iti sango, tapno isu ti umuna ang mataman iti igam, Pangulo. Kasta nga rod, Akleo. Ama Kuligo, sa dino tinapanan nyo iti day di aldaw ang nagpukaw ni ina. Anya? Iti aldaw anapandahidon kan ina ijay kabisera. Nadlaw ko nga awan kayo adwa kan ni Uncle Akleo. Napanak idi ijay pagnanaudan nyo. Kat awan kayo. Kat saan kayon anakita pa'y iti manong nga aldaw. Anyat kayat mo asawan iti dayta, Tamar. Ama, amok adakas tinapasamak iti inak. Nga amangan kit dinunatayan. Aniya? Nagkas ang apanunutan, ama. Ani ina, amay sang anasaya at apangulo. Amang ipatpatag iti saguday kat pinatay da. Ah, Kat siyak to amismo timang singir. No asino man tinakabasol. apay ngay bagbagam dayta kanyak, Tamar. Wen, gaputa si kapay laang ti asawa ni ina. Saan ka di? Amom, ama Kuligo. Ti maawatak ka ni ina. Kat kayat nang agbalbaliw ka. Iti kasta, sumaya at kumamot ti biyag mo. Aniya? Saan alimod kanyak ti kinadakas mo nga asawa? Pinarigat mo idi ni ina. Adandani nakatayan na. Ngam ditam amakita. Ani ina. Kat amuna ti mamakawan nga uray pa'y kasano ti kadagsan ti basol mo kankwana. Ngamin. Saan nakaapinuruan idi nagrangat kayo? Iti ababa apan na o. Saan nakaapinatay? Ah, Iti kasta. At dagundaway mo nga agbalbaliw. Kasta
Nakasayaat ni Ina, ama kuligo. Nasayaat ataw ni Ina. Isu asaan arumbang anatay. Ngam panagkunak. Kat saan ka nga agbalyo, ama? Aniya. Iti kanitong anatayan ni Ina. Agsagana dagiti nang patay kan kuana. Gaputa siyak ti agibalas. O anya Hidon, kaano arawtan nyo ti sinamar? Di kagganat, ama kuligo. Gaputa mapasamak dayta iti kabiitan a panawan. Nasayaat. Dita nga ipakitam ama ikari ka a pangulo ti saguday. Ipakitam ti kinalaing mo iti ranget. Isong ay daluam dagiti man nakigubat. Hidon. Wen, ama kuligo. Matungpal timbagam. Imay ko inyag dagiti prutas akanam tamara apok. Apong suwan. Anya ka di ti pampanunutam. Ni Ina, apong. Ha? Natayan ti Ina. Dayta ti marikrik na. Dayta ti gapunang aging gaita. Kat saan pa lang ang anagawid ni Ina. Ngamin, natayan. Anya? Apok. Isong matlagayam. Nga itinaudi a panaglangan mi nga agina. Kat inarakop na. Kan kanayon na nga ibaga nga ipatpatig na kunay. Kaputa anak na. Apok. Tagayam. Day giant ti maudi a panaglangan mi nga agina. Nagsama panunutan. No bilang tapod no anatay ni Gunday. Apo. Kat no asinum antinang patay kan kuana. Agpulon tumutlaan. Wen apong. Kat awan sa bali amang balas kadakwada. No di siyak. Ha? Sa anak ng agsardang, aging kaatyak mabalas. Balam balas laong. Tatakulidaw. Mapanag kitamit laing iti saguday. Anya, agam amangan no agpagat kay Jay, Pangulo. Agan an nadak. Nasken ang makasaritak ni Hidon. Tapno saan nan niya ulitin ti mangriribok iti sinamar. Amo kasaan kamot lang nga malapdan, Pangulo. Iso nga ikan ka iti igam. Jay katadaman. Tatakulidaw. Adda ka barbaro a pinanday ko. Inino ta pinanday ko. Haging ga, anapagbalin ko nga igam. Nabakad ken natadem day jaya kampilan. Agyaman nagtata. Ited ko ken ka. Taynayon mo kadagiti igam mo. Agyaman nagtata. Ala, mapantay je pandayan, Pangulo. Taited ko ken ka ti igam. Sa dino ti papanam, Pangulo. Awan, siyampak. Ditalay. Mapan ka kadi ijay saguday. Siyampak. Numapan ka ijay saguday. Nas ka nakadwanak. Ngam siyampak. Sana mabalin ngag may saka, Pangulo. Sige, mapanta adwa. Sige. Amok mutlaeng ngagpilit ka. Iso nga umanugotak. Mabitlang, Pangulo. Inakalaan dagiti daddo mga igam ko, kan ti kabalyo. Sige. Ngem urayin nak, Pangulo. No panawan nak, surutan kamot lang ijay sa guday. Aniya. Iso nga urayan nak laangan. Nagkabalyo da ama, kan Uncle Sampak. Agturong da ijay saguday. Saan ka di, gwardya? Wan Gab, kasta tinangag ko apagsarsaritaan da. No kasta nga rod. Surutak ida. Anya, saan? Di mo inasurutan. Gaputa maisagmak ka. Inakalaan ti igam ko, kan ti kabalyok. Kat surutak ida. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Kagayan,
Iyo liwayan adenggen, ituloy tinubela tayo anapauwan. Kalaleng!